الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьанже дида тӀадкъамун жакъа имамас гьани изо кӀалъай гьабейил гьитӀинабгойил абун, гьелъул хӀакъалъулъ абунани, битӀун абунани, гьелъул сундул хӀакъалъулъ кӀалъай гьабейил абун бугеб абунани, гьаб нилъер гьани байбихьун бугеб гьаб хӀалтӀиялъул хӀакъалъулъги, гьелъул бугеб положениеги, илдай хурхун нилъедасан щиб гьарулеб бугениги, гьеб цо дагьаб бичӀчӀилдухъ абейил абулеб хос. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, гьабалда кӀудияб хӀалтӀи тӀаде босани нилъеца, нилъ буго лъабго-ункъо районалде нухги бугеб кӀудияб жамагӀат, 2000-3000 чи жанив вугеб район. Цингиги кидаго жани гьалбалги рукӀунел, нилъерго росабазул жамагӀаталги рукӀунеб бакӀ, гьебаалда цо санагӀатал, какичурул бакӀалги, цингиги хӀажат тӀубалеб бакӀалги, цогидал нилъер хварав чи чурул бакӀ батананиги, цогидал идарабазе къваригӀараб бакӀ батананиги, гьелда хурхун гьебаалда цо стройка гьабизе гьедин нилъеда лъала, гьелъие нилъ рагъа-рашал рукӀин, гьелъие чанго квалквал ккана, хиса-баси ккана, кинниги Аллагьасул хӀукмуялъун гьеб жакъа къоялъ болжалалде щун, дагьаб хӀалтӀи гьабизе байбихьун нилъеца. Нилъеда гьединго лъала гьениб аслияб къагӀидаялъ гьениб материал, чӀахӀи-махӀжи материал чӀезабулев чи, ГӀуриса ГӀумар АсхӀабил абулев чи вукӀин, гӀалимчи, ГӀуриса ГӀалил МухӀаммадил абулев чиясул вас. Аллагьас, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «نعم المال الصالح للرجل الصالح», – абун. ЛъикӀаб боцӀи лъикӀав чиясе лъикӀил абун. Гъолъул магӀна буго, гӀемераб боцӀи, мисалалъе, лъикӀав чиясе кьунани, лъикӀав чияс гьелдасан лъикӀа-лъикӀаб рахъалде гӀемер-гӀемерал расходал гьарулайил абураб магӀна буго гъолъул, нахъа рокъолъун толарил абураб магӀна. Гьединлъидал гьев бихьинчиясе Аллагьас тавфикъ кьун буго, жакъа нилъее гьабаалдаги дагьа-макъаб квер-рагъари гьабизе. Аслияб жо щибха нилъедасан къваригӀараб жо бугеб? Гьебаалда чӀахӀи-махӀияб материал, арматура батаниги, бетон батананиги, гьес бачӀананиги, гьабаалда гьабулеб гӀиси-бикъинаб хӀалтӀиялъухъги, хӀалтӀухъабазе кьолеб мухьги ва тукабадаса босизе кколеб гӀиси-бикъинаб къваригӀараб материалги, гьелъухъ гӀарац нилъецаго мажгиталъ кьезе ккола гьениб. Мажгиталъуб буго, алхӀамдулиллагь, жамагӀаталъ кьураб дагьа-макъаб бугонаниги, отчетал кьун букӀаралъулха, гьелъул нахъе цӀунараб, гьелъие расход гьабизе малги буго, боцӀиги буго. Кин бугонаниги гьабизе бугеб хӀалтӀил данде ккун гьеб дагьаб бугоха. Цоги-цоги жолъи къваригӀунлъул цохӀо доб базе гуроги. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъеда лъала садакъалъул хӀакъалъулъ рачӀарал гӀемерал хӀадисал. Садакъа гьеб цохӀо боцӀудалъун гуребги, черхалдалъун букӀунелъиги лъала нилъеда. Жакъа дицаги рагӀи кьолеб буго гьале, жамагӀат, дунги нужго гӀадинав жамагӀатчи ккола, нужедасанги хӀалкӀварав чияс жиндир черхалдалъун щиб къваригӀун бугебани гьабаалде рачӀун, нилъеца, нилъеда кӀвараб кумек гьабаалда гьабизе, гьединго боцӀудалъун щивав чияс, хӀалкӀварав чияс гьабаалда гьединго боцӀи кьезеги. Абу Гьурайратаса бицараб хӀадисалда буго, разияллагьу гӀангьу, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чияс гьикъараб мехалъ: «Я Аллагьасул авараг, дица кин лъикӀлъи гьабили?» – абун, аварагас абулего, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца дурго ЧӀаголъиялдаса пайда босила хвелалде цебе, дурго сахлъиялдаса пайда босила унтилалде цеве, дурго бечелъиялдаса пайда босила мискинлъилалде цеве, дурго чӀаголъиялдаса пайда босила хвелалде цевейилан абунха. Цингиги гьединан ункъо-щуго эхе аварагас абулего, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов чиясда жиндица лъикӀлъи кин гьабилил абун. Нилъеца, диналъул вацал, лъикӀлъи гьабуларилан гуро. ТӀахьазда хъвалеб буго къиямасеб къоялъ гӀамалал нилъер цӀананигиха, мисалалъе, гьабураб гӀамал 10-де бахинабун, цӀадирабазда гьабураб квешлъи цо квешлъилъунги хъван, гьабураб гӀамал 10-де бахинабун данде цӀананиги, амма дуниялалда мунагьалда даимлъил абураб жо, мунагьалда гӀисинал чӀахӀиял мунагьал гьарунгутӀиги, гӀисинал мунагьазда даимлъунгутӀиги бугоха чиясул, рухӀ бахъун витӀун ккезе кканани дагьабгӀаги шанс къваригӀунеб жо. Гьеб жо, гӀисинал мунагьал абурал нилъеца гьарулел нилъеда лъачӀунаниги, цӀакъ гӀемераб гӀисинаб мунагь гьабулел чагӀи ккола нилъ. Гьебаалда гӀисинаб мунагьазда даимлъаравлъун чи вукӀинчӀого вукӀине кканани, один к одному цоялдан цояб цӀан лъикӀлъи квешлъиялдаса цӀикӀкӀине кколилан. Гьанже нилъеца тезе бегьила щивав чияс: дица кӀал ккола, дица как бала, дица кӀвараб цогидал лъикӀаб гӀамал гьарула, вирдал гьарулайил абун, нилъеда лъала гӀемераб бицунеб буго гӀалимзабаца гьебаалда жан ихлас, ихласил абураб жоха, цогидаб кинаб бугониги жо жаниб жубайчӀого, нилъеца гӀамал гьабичӀагӀан заманалда жаниб нилъее балагьалъи букӀунил абун. Гьединго нилъеда лъалеб жо буго хӀадисаздасан аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, балеб как, гьелда жаниб нилъеца пикру, Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьасе чӀункӀиналъул хиял гьабун, цӀалулеб жоялъул магӀна хал гьабун гьабураб нилъее хъвалила, пикру гьабичӀого бараб нилъее гьабичӀеблъун батулил абун. Гьединго Аллагьас нахъе чӀвараб гӀамал хвараб ретӀел гурул гӀадин гуриз гуро гьурмалъ кьабгӀулил абун. Гьединго аварагас абулеб буго, чан чи вугев жиндир ккураб кӀалалдасан цохӀо ракъиги къечги гуронани щвечӀев, жиндица гьеб кӀал ккунги заманалда жаниб гьабураб мунагьал сабаблъун. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъ цо дагьал, гъоб гӀамал цӀикӀкӀине кканани, гӀей букӀунаргъулъи. Гьеле гьеб нилъеда бичӀчӀизе къваригӀараб жоха. ЛъикӀаб гӀамал квешаб гӀамалалдаса бергьине кканани, квешаб гӀамал гьабиялъулъ нилъер гӀурхъи гьечӀолъиялъ. ГӀурхъи чӀван нилъехъа бажарунгутӀиялъ, кигӀан бокьананиги, бокьичӀонаниги, лъикӀаб гӀамал кӀванагӀан цӀикӀкӀине гьабизе букӀинаха нилъеца. Гьелде ахӀизеха. Гьанже цогиги Абу Гьурайратас бицараб хӀадисалда буго, разияллагьу гӀангьу, аварагасда цо чияс гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Я Аллагьасул авараг, бищун хирияб садакъа щибилан?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Бищун лъикӀаб садакъа буго, дуца садакъа кьезе, мун ресалда вугев заманаялъ мискинлъилил абун хӀинкъун». Мискинлъилилдай дун абун хӀинкъи, гьаб, мисалалъ, дица гьаб жо тӀаса кьунани, дир боцӀи мукъсанлъиладай абун, нилъеда ракӀалдеги кколев вугеб заманаялъ, дуца кьураб садакъа, гьеб садакъа буго бищун лъикӀаб садакъайилан абун. ЛъикӀаб гӀамал гьабизе, нилъеца лъикӀаб гӀамал абун гьабулеб гӀамал цӀикӀкӀараблъун, нилъее пайда бугеблъун батизе кканани, эффект цӀикӀкӀараб букӀине кканани, нилъеца цо дагьаб нилъедаго унтулеб хӀалалъ гьабизе ккола, диналъул вацал. Цо нилъеца рузман къоялъ мисалалъе кьолаха, 50 кьола, 100 кьола, щивав чияс кьола, нилъеда гъоб цо унтулареб, хъатӀулареб садакъа букӀунаха гъоб. Гьанже нилъеца вахъун цо нилъеда унтулеб, цо нилъер бугеб боцӀиялъул бащдаб кьечӀонаниги 10 процент гӀаги, ва кьолеб мехалъ кигӀан цо напсалъе, напс гъодинаб бугоха нилъер. Гъоб напсалдаги цо унтизе гьабун кьураб лъикӀаб буго. Гьеле гьеб жо буго дидаго лъараб жоха дица нужеда, нужеги хъиги щвезе гьабизе. цӀаларав чи вугелъул, тӀадаб букӀунлъухъ нижеда дида абиланги гьарун бугелъул, цинги дицаги кьела, иншааллагьу рахӀман. Дуца кигӀан кьурел абун, нижеда бицейил абун, нужеца абунин хадусеб заманалъ тӀаде вахъинги бицин. Гьеб буго абизе бокьараб жо, хириял диналъул вацал. Гьебаалда жив-жив чи цо радал бакъайин хӀалтӀудаса щвараб мехалъ бугонаниги, вачӀун, цо хӀалтӀи кинав чиясул букӀунаро вачӀун, щибдай дидасан гьабаалда гьабизе кӀвела пайда, мунфагӀатил абун, доб катинка битӀизабизе букӀун буго. Цинги цо жо цо бас босизе батананиги, дова дов гъотлъа МухӀаммад ГӀариф вуго, элъул тӀад тарав чиги, цев нилъер рукӀарав имам, гъос байбихьун букӀараб хӀалтӀиги бугелъул гьеб гьесда гьарунги буго. Чиясдасан ургъел букӀуна дов васасе, кьижизе щвечӀого долъул, долда хадув векерахъ дун, изагӀан бокьарав нилъер гӀадатияв чиясухъа, нилъер гьоркьоса цо ункъо-щуго васухъа бажарилеб букӀараб батани, гьев щуго гьоркьосан цоясухъа гурин бажарулареб хӀалтӀи гьабуна гьев васас. Иза-изагӀан кӀуди-кӀудиял чагӀазда аскӀойги ана гьев. Гьездасан жиндихъ бажарараб къагӀидаялъ гьеб жоялъе квербакъиги гьабуна, гьелда добиваться гьавуна гьев. КӀудияб баркала буго гьев васасе жакъа къоялъ, батӀаго гьанив гӀемерисеб хӀеб вукӀун чиги гьев гурин нилъее, живго жамагӀатчилъунги, Аллагьасул лагълъунги вихьун, цинги жинда тӀадкъараб жоги гьабун, гьеб гьабулев вугев, гьесие Аллагь разилъаги гьесдаса, кӀудияб хӀалтӀи буго гьев васас гьабулеб хӀалтӀи. Аварагас абулеб гьечӀищха, щив чи вугонаниги жинца диналъул вацасдасан цо ургъел тӀаса борхун, من فرج كربة عن مسلم من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Щив чи вугонаниги жинца жиндир диналъул вацасда дуниялалъул рокъов цо кинаб бугони ургъел тӀаса босун, сундул рахъалъ бугонаниги, Аллагьас гьев чиясдаса къиямасеб къоялъул ургъалаздасан цо ургъел тӀаса босилин абун. НилъедегӀан цо ургъел гьечӀел чагӀиги гурелъул, гьеб къиямасеб къоялъул абулаго, цохӀо жоги бицун тела, аварагасда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дида Жабраилас гӀемераб бицанила къиямасеб къоялъул агьвалазул, хӀинкъалабазул, жу гӀодизавунила гъос. Жинца аварагасда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, я Жабраилила абуни жинца гъудинан тату хвезабураб мехалъ, я Жабраилила, Аллагьас, «ألم يغفر لي ما تقدم من ذنبي وما تأخر؟» Дир цере гьаруралги, хадур гьаризе ругелги мунагьал чуралил абун гьечӀищ Аллагьасил абун. Гьеб мехалъ Жабраилас абулеб буго, я МухӀаммадила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб къиямасеб къоялъул хӀинкъи бихьараб мехалъ гъоб дуда абун букӀараб жо кӀочон толила дуда абун. Гьединаб къо букӀине буго гьеб, нилъер гьенив гьеб къиямасеб къоялъ тӀаде вахъинчӀев, гьеб гьоркьоб биччалев чиги вукӀунаро. Гьелда нилъер иманги лъола, алхӀамдулиллагь. Ахир къиямасеб къоялъ иман лъоларев чиги нилъеда гьоркьов гьечӀо, гьаб бакӀалъ жанив вачӀуневги, вачӀинчӀо хутӀарав, жиндир цо къварилъиялъ къватӀив хутӀаравги. Гьел чагӀи нилъ гьечӀеб мехалъ, гьеб къиямасеб къоялъул ургъел бугев чияс, диналъул вацасдасан гьеб ургъел босизе нилъеца кинацаго, иншааллагь, квербакъилелъи. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.